Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane sofalı evimiz var. Bu odamızı, bir bakış açımızı görselleştireceğiz. Işıklandırma, e, renklendirme, texture ve displacement üzerine yoğunlaşacağız. Yani bir kompozisyon üzerinde yoğunlaşacağız. Şimdi örnek olarak benim beğendiğim, mod olarak beğendiğim birkaç tane mid-century modern tarzı iç mekan tasarımları. Bu turuncu renk ahşap, şu anda trendlerde bu turuncu renk ahşap. Bu şekilde bir yeşilimiz olsa, beyazımız da böyle kreme kaçan ama daha böyle mavi tonlarında bir beyazla bence güzel bir sonuç elde edebiliriz. İlham görselim de buydu. Bu şekilde böyle bir mikro ev tarzı sofalı bir evimiz. Belki bir yapay zeka ile daha ilerisinde buralara kitaplar dizeriz, buraya insan koyarız veyahut da bir hareket yaparız ama şimdi sadece görsel üzerine yoğunlaşacağız. Şimdi ışık ayarlarından başlayacağım. Şimdi bu ışıkları bu şekilde dappled light yapabiliriz. Ama bu çok karmaşık bir görüntü veriyor. O yüzden bu da çok keskin. Bu da çok keskin. O yüzden bu ikisinin arasında yani hem böyle içeri direkt ışığın girdiği hem de böyle yerdeki gölge oyunları tarzı bir şey yakalamak istiyorum. Bu da çok iyi değil ama bakalım ne yapacağız. Şimdi başlayalım. Evet. Şimdi Cosmos'umu açtım. Burada HDRI'ler var. En hızlı ve en kolay buradan HDRI alabiliriz. Geldim HDRI'ye. Dedim. Şimdi aslında güneşli bir HDRI seçmek istiyorum ama e, şimdi şöyle de bir olayımız var. Şimdi benim bu alt taraflarım biraz da karanlıkta kalsa, bir kontrast bir görsel olsa. Mesela burada da öyle. Burası çok açık, burası çok koyu. Burası gördüğünüz gibi kontrast farkı çok fazla. Yani güzel, mesela bunda kontrast az, çok donuk kalmış ama mesela bu bu bence çok daha iyi çünkü burası kapkaranlık, burası aydınlık. Burada güneş var, yani bir hareket katıyor. O yüzden şimdi bizim de zaten buralar gölgede kalacağı için daha böyle HDRI ve güneş, yani güneş ağırlıklı seçmek istiyorum. Farkı ne? Eğer HDRI'yi yoğun olarak kullanırsak güneşsiz, bu sefer her yer eşit aydınlıkta olacak. Bu resimdeki gibi mesela burada daha az bir gölge var. Ama şöyle de bir şey yapabiliriz. Bunu içeriye alıp güneşli de yapabiliriz. Deneyelim bakalım. Şimdi import dedim. Asset import in progress dedi. Gelmiş olması lazım. Geldi demedi ama. Bak kontrol ediyorum. Evet, gelmiş. Şimdi hemen bir çok fazla. Büyük ihtimal bir yer açık. Evet, çatı açık. Çatı açık. Şimdi burası da aslında cam olabilir. Ama şimdilik kapatacağım. Cap'le kapatalım. Tam modellemediğimiz için sadece görünen kısımları zamandan kazanmak için modelliyoruz. Aslında burası koyu olsa çok daha güzel olur. Şimdi şuraya şöyle bir şey yapacağım. Çünkü biraz daha gün ışığının sadece o taraftan girmesini istediğim için bu ikisini bir iç yapacağım. Tamam. Gördüğünüz gibi hemen burada bir gölgemiz oluştu. Peki başka neresi açık?
Sanırım bir yer açık değil. HDRI'den geliyor. Şimdi bir kontrol edelim. Perspektif aldık. Kalsın bakalım. Şimdi materyalime geldim. Render setup dedim. Şunları da temizleyelim bakalım. Tamam. Şimdi geldik. HDR'ımı aldım içeriye. Şu an çok çok aydınlık. Benim istediğim şey biraz daha böyle daha karanlık olsun. Yani en köşeleri bununla aydınlatırız. Güneşle de birazcık hareket ekleriz. Şimdi geldim. Şimdi buradaki brightness değeriyle değil exposure değerini düşürmem gerekiyor. Çünkü bu gördüğünüz gibi görseli bozmadan bize bir şey sağlıyor. Bir geçiş sağlıyor. Hemen minimum maksimum dedik. Oranladık. Tekrar bakıyoruz. Tamam. Evet. Şimdi aslında biraz daha yapabilir miyiz? -3. Evet. -5 desek çok karanlık mı oluyor? -4. -4 fena değil aslında. Çünkü güneşle birlikte geleceği için buralar karanlıkta olur. Olmazsa biraz daha görseli açarız ama şu anda mesela şimdi patlama istemiyoruz. Güneş patlaması. Nedir patlama? Eğer ki ben bunu diyelim ki 5 yaptım. 4 3 tam böyle ayarını göstereyim de size. Niye böyle oldu? Çok oldu. Evet. Mesela böyle bir şey istemiyoruz. Neden böyle bir şey istemiyoruz? Çünkü burada gördüğünüz gibi dokular kayboluyor. Biz doku kaybolsun istemiyoruz. Yani doku kaybolması ne demek? Bir yer bembeyaz olamaz. Gerçekte de olamaz. Bir yere güneş vursa bile bembeyaz olmaz orası. O dokuyu kaybetmek istemiyoruz. En aydınlık yer yine dokulu olmak zorunda. Bizim istediğimiz bu. Yani 255 255 255 diye bir şey yok. Biz biraz daha aşağı çekiyoruz. -4 demiştik sanki. -4'e baktık. -3.5'a da bakalım. Şimdilik bir -4'te kalsın. Tekrardan ona bakacağız. Şimdi bu rengi de ayarlamak gerekiyor. Şöyle yapalım. Bu biraz çok bizi yanıltabilir. Neden yanıltabilir? Çünkü biz açık tonlarda yapacağız. Yani sıcak tonlarda yapacağız. Rengi değiştirmek yerine aslında bizim ilk baştaki bu materyalimizde değiştirip bunun üzerinde basit bir şekilde oynayarak düzeltebiliriz. Hemen geldim Color'dan. Yani sahnemi aslında değiştiren şey gördüğün gibi bu. Hemen geldim. Şimdi ana rengime oynamaya çalışıyorum. Bu rengi çok sevdim.
Şu iki görsel de çok güzel. Buradan alabiliriz. Evet. Işığın da geleceğini hesap ediyorum. Güneşin de geleceğini hesap ediyorum. Saturasyon arttırabiliriz aslında. Ama biraz daha aydınlık olması lazım. Şimdi şöyle bir şey fark ettim. Şimdi bizim HDRI'ımız bu rengi atmamıza rağmen mesela bu rengi atıyoruz ama biraz daha kırmızıya yöneliyor. Çünkü içine biraz daha şöyle göreceğiniz gibi biraz daha içine mavi katmışlar. Niye? HDR'imizden kaynaklı. Şimdi geldim HDR'ıma. Satürasyonu birazcık azalttım. Rengime, ana rengime yani turuncuya biraz daha yaklaşıyor. Şurada birazcık oynarsak ya da warmla diyelim. Bir saniye. Temperature arttırıyorum. Çok turuncu oldu ama biraz daha yakınlaştı. Şimdi evet. Daha aydınlık olacak. Şimdi PureRef kullanıyorum. PureRef'in avantajı çok fazla. Hemen şöyle geldim. Küçülttüm. Yan yana koydum. Genelde zaten mimari de oran ölçek üzerinden gittiğimiz için pencere boyutları, raf kalınlıkları vesaire ve perspektif açımız genelde aynı olduğu için yani böyle bir görseli hiç sizinle alakası olmayan bir görseli bile buraya direkt oturtabilirsiniz. Yani sanki bunun devamı varmış gibi gördüğünüz gibi. Mesela bu buraya oturdu. Ya da alt tarafa oturtalım diyelim. Şurayı yapacağım diyelim. Bu sofayı yapacağım. Hemen geldim. Evet. Hemen oturttum. Bu sefer ne oluyor? Bu iki tam bu çizginin sol ve sağ tarafını eşitlediğimiz zaman zaten görseldeki bu renk eşitleniyor. Şimdi bizim biraz daha sarı renge gitmemiz gerekecek. Biraz daha sarı renge. Çok mu oldu? Satürasyonu düşürüyorum. Biraz daha. Tekrar geldim. Turuncumu aldım. Biraz daha böyle koyu bir renk. Evet, biraz daha koyu olacak. Çünkü bu biraz daha ışıklı hali. Ama satürasyonu arttıracağız. Geldim. Tamam. Evet, aşağıdaki kontrastı mesela yakaladık. Aşağıdaki kontrastı yakaladık. Şimdi şu kalsın. Yani bu kısmın koyu olması, bu kısmın koyu olması, dışarının patlaması bence çok güzel oldu. Sadece biraz tavanı gösterebiliriz. Çünkü tavan özel bir tavan olacak. Hem de artık şu ahşaptan mesela başlayabiliriz. Ama önceden bir güneşi denemek istiyorum. Geldim. Corona Sun dedim. Evet. Şimdi bu çok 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 parlak. Ki zaten bizim HDR'miz var. Asıl asıl ışığı biz HDRI'den alıyoruz. Güneşten sadece bir
bir mood bekliyoruz. Şimdi bahsettiğim bu ışık patlaması olayı bu. Yani burada gördüğünüz gibi buraya bir kilim deseni de atsak o kilim desenini göremeyeceğiz. Çünkü ışık patlaması var. Burada da var, burada da var. O yüzden bunu kısmamız gerekiyor. Hemen geldim. Şimdi bu arada güneşimiz buradan vuruyor. Çok güzel. Ama şimdi güneşi ne kadar yukarı çıkartırsak bizim gölgelerimiz o kadar kısalacak. Sadece gölgeler değil, içeri giren güneş de kısalacak. Ne kadar bunu batırırsak gün batımı gibi bu aşağı doğru gidecek ve daha uzun gölgelerimiz olacak. Şimdi burada realistik seçili olduğu için ben bunu yukarı da çıkarsam aşağı da indirsem bu gerçek güneş gibi tepki veriyor. Gün batımında böyle güneş biraz daha turuncuya kaçtığı için bunu biraz daha batırırsak gördüğünüz gibi turuncu olacak. Bunu yukarı çıkardığımız zaman da daha beyaz bir ışık alacağız. Buradan ama direkt input'tan kendiniz bir renk girebilirsiniz veya Kelvin'den bir sıcaklık cinsi girebilirsiniz. Ama şu anda şu olabilir. Sadece çok fazla intensity. Bunu bir 0,1 yapsak. Örneklerimizi de açalım. Evet. Evet, 0,1 sanki biraz daha parlak olabilir. 0,3 evet, 0,2 0,2 0,3 çok karanlık oldu görsel ama bunlar da aynı derece. Belki biraz daha aydınlık ama exposure'la açabiliriz en sonunda. Ama genel görünümü beğendim. Sadece renkler üzerine biraz çalışmamız lazım. Bir de belki biraz daha aydınlık yapabiliriz. Şimdi kaydediyoruz tekrar. Bu şeyi beğendim. Çünkü iki tane burada penceremiz var. Buradan da bir pencere geliyor. Belki biraz daha uzun olabilir. Evet, daha böyle kısa yapsak. Şimdilik kalsın. Şimdi bu pencerenin arkasında bir şey olmadığı için boş, yani böyle çalışmak çok sağlıklı değil. Böyle boş bir sahnede. O yüzden direkt ışığı güneş, yani aslında bu güneş burada böyle gözüküyor. Mesela şunu şöyle alsam yine hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü bu aslında buradan ışın atıyor. Dolayısıyla buraya bir ağaç eklersek ne olur? Şu şekilde bir görüntü alma şansımız var. Bu şekilde bir görüntü alma şansımız var. Bir deneyelim. Kozmos'dan bir tane ağaç indirelim. Şöyle içi boşluklu olabilir. Araları boş olan bir tane ağaç deneyelim. Aldık. Şimdi ışık buradan vuruyor. Dolayısıyla şöyle getirdiğimiz zaman evet. Şu gölgeye odaklanabilirsiniz. Şimdi burada gözüküyor ağacımız. Bunu kaldırmak istiyorum. Bunu nasıl kaldıracağız? Sağ tıkladım, properties dedim. Şimdi kamerada gözükme dediğim zaman kamerada gözükmez. Ama bu hala gözüküyor. Şöyle göstereyim. İşte şu an gözükmüyor içerideyken. Ama dışarıda gözüküyor. Neden? Çünkü buradan tekrar özellikleri gelip burada refleksiyon, yani yansımalarda ve geçirgenlikte de gözükmemeyi işaretlersem bu sefer gözükmez. Şimdi geldik. Ama gölgede gördüğünüz gibi gölgemiz var.
Şimdi refleksiyonlarda da gözükmediğince burada da gözükmüyor haliyle. Evet. Aslında şöyle bir hile yapılabilir ama içeride de sıkıntı olabilir. O yüzden hiç gerek yok. Birazcık şöyle çektim. Evet. Böyle bir görüntü olabilir. Yani hem halının burası aydınlıklar hem burası aydınlık. Aslında en başta bahsettiğim hem dappled light görüntüsü bu kadar yoğun değil ama hem de böyle düz olan. Belki şurayı biraz inceltebiliriz. Onu da nasıl inceltiyoruz? Bu çizgiye geldim. Burası çok çok net bir çizgi. Geldim buraya. En yüksek değeri girdiğim zaman mesela 30 yumuşattık. Gölgeler yumuşuyor. Daha doğrusu belirginsizleşiyor. 10 dedik. Ben genelde bir küsür yapıyorum. Evet. Mesela 1,5 şu anda bence gayet oldu. 1,3 de güzel. Ben 1,5 yapacağım şimdi. Daha sonradan o ağacı tekrardan yok edeceğiz. Şimdi çok uğraşmak istemiyorum. Evet. Niye öyle oldu? Ona bakacağız. Acaba mesh diye mi? Mesh diye. Yo. Anlamadım. Şimdi halıda. Evet. Problem burada halıda. Daha doğrusu halının malzemesine bakalım bir. Aynı malzeme. Reflection. Neyse. Şimdilik kalsın. Buna bakacağız. Şimdi tekrardan ışık ayarlarıma geliyorum. Evet. Mesela istediğim ışık ayarını az çok oturttum. Sadece benim yaptığım görsel bir tık daha biraz daha koyu oldu. Yani eğer ki şöyle göstereyim. Şu ikisi arasındaki farkı. Setup'a geldim. Render setup'a. Şöyle yan yana getirelim. Render setup'a geldim. Buradan kameradan edit ton dedim. Burası açıldı. Şimdi exposure arttırırsam. Evet. Aslında ışık ayarların birbirine ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Sadece bu patlamaları sevmiyorum ve karanlık olarak bence çok daha güzel bir sonuç alacağız. Çünkü materyallerin renklerini açabiliriz. Şimdi ses kapalı mı? Hemen bakıyoruz. Evet. Şu an mesela çok daha karanlık. Biz böyle bir görüntü istemiyoruz. Şimdi kapatalım bunu. Daha sonradan bakarız. Evet. Peki tekrardan bunu arttırsam. Çok arttırdım ama. Hı. Şimdi şu patlamalara baktım da ona göre yaptım. Evet mesela evet aşağı yukarı bu tarz bir özellikle şu tarz bir ayarımız olmuş oluyor. Geçişler, renk geçişleri mesela burada dikkat edin koyu açık koyu açığa doğru gidiyor. Burada tekrar koyu. Bizde de aynı şekilde koyudan açığa doğru gidiyor. Tekrardan koyuya dönüyor.
burada yani tek bir doku şeklinde değil de daha geçişli gradient şekilde. Koyu, açık, koyu. Yani bir hareket oluyor. Aynı tekstür atsam bile, aynı dokuyu atsam bile farklı bir şekilde görecek ama ben bu aydınlık olanı çok beğenmedim. Tekrardan böyle daha hoşuma gitti. Bundan ilerleyelim. Çünkü referansı seviyoruz ama daha iyi bir sonuç yakalarsak neden devam etmeyelim? Şimdi geldim renklere. Şimdi en başta renklerin olmamasının sebeplerinden bir tanesi global illumination dediğimiz olay aslında. Yani atadığın renk diğer yerlere de yansıdığı için onun da rengini değiştiriyor. O yüzden şimdi gray tarzı yeşile yakın böyle bir ton yakaladık. Bu tonla bu tonla aslında şu tonla gayet bu turuncuyu harmanlayabileceğiz. Şimdi ahşaplarımdan başlıyorum. Burada önemli olan yerlerden bir tanesi çok olan yerden başlamalıyız. Yani gidip de burada yastıktan başlarsak bu görselin nereye gideceği hakkında pek bir fikir sahibi olamayız. Ama bizde ne var büyük olan? Mesela halımız büyük. Resime çok karar veriyor. Mesela buradaki bizim minderlerimiz çok yer kaplıyor. Duvarımız çok yer kaplıyor. Pencerelerimiz çok yer kaplıyor. Zeminimiz çok yer kaplıyor. O yüzden büyük yer kaplayandan başlarsak çok daha hızlı bir şekilde istediğimiz sonuca varabiliriz. Şimdi mesela örnek görsellerde buradaki ahşap, buradaki biraz daha krem tarzı gerçekten bu tarz yerleri oluyor. Buradaki biraz daha geleneksel. Buradaki de yine ahşaba yakın renkte bir taş. O yüzden şimdi bir başlayalım. Zeminden başlayalım. Zemini seçtim. Burada bir kere tıkladığım zaman zemini seçtim. Şu rengimi bir atadım. Şimdi bu rengim biraz daha bizim bu artık istediğimiz şu ahşap rengine gelelim. Şöyle zemini aldım. Şöyle tam koydum. Şimdi geldim zeminime. Bizimki çok pembe, burası biraz daha turuncu. O yüzden bunun içine biraz daha turuncuya doğru gidiyorum. Biraz daha sarıya çekiyorum. HDRI'den dolayı renk kaymaları olacak ama istediğimiz sonuca yine de ulaşabiliyoruz. Şu ortadaki rengimiz evet aşağı yukarı tuttu. Burası da biraz daha turuncuya yakın oldu. Şimdi hmm, şimdi duvarları beyaz mı yapsak yoksa yine turuncu mu yapsak aynı bu şekilde. Şu kısma bakalım hemen. Çünkü bu da turuncu olacağı kesin. Bunu kopyalıyorum çünkü aynı renk tutmayacak. Hemen geldim. Atadım. Direkt tuttu. Yani bu bizim için şimdi bakacağız. Yeterli mi değil mi? Hemen geldim.
Evet. Gama ayarlarıyla da oynamamız gerekebilir. Çünkü bu resim biraz daha canlı. Bizimki biraz daha sönük kalıyor. Evet. Bu resimi de hallettik bu kısmında. Şimdi şuraya bir bakmak istiyorum. Acaba gerçekten burası da ahşap olsa nasıl olur? Biraz daha açık renkli bir şey olur sarıya yakın. Evet aslında olabilirmiş. Şöyle yapalım. Biraz ilginç olacak. Bu kısım ahşap olur mu yoksa üst tarafı beyaz yapardık. Öyle yapalım. Hı hı. Tamam. Şimdi buralar biraz fazla koyu. Buraları da açmak istiyorum. Şimdi bizim ana rengimiz buydu. Tekrar bunu kopyalıyorum. Halıya geldim. Şimdi bu renklerle çok güzel, bu beyaz rengimiz çok güzel gidiyor, bu krem beyaz. Bizimki biraz koyu kaldı. Bunu açmak istiyorum. Çok bir şey yapmayacağım. Biraz açtım. Biraz daha açtım. Hmm, şöyle. Şimdi diğerlerine de bir kontrol ediyoruz. Sanki biraz daha sarı istiyor gibi. Zaten birbirine yaklaştırdığınız zaman renkleri, yani uyumlu renkler aslında içerisinde o renkleri de barındırıyor. Yani bu sarının tonları, bu sarının tonları, bu sarının tonları, bu sarının tonları. Yani aynı içinde sarı barındıran, evet. Biraz daha belki şu kısım pembeye doğru gidebilir. Ama çok olmaz. Bence iyiydi. Tamam. Şimdi bir tek bu kısımda kaldı. Bu kısmı da halledersek. Yastıklar yine koyu kalabilir bence. Çünkü koyu da güzel oldu. Yani o havayı biraz yakaladığımızı düşünüyorum. Mid-century modern tarzını biraz yakaladığımızı düşünüyorum ama buraları beyaz yaparsak sanki onu kaçıracağız gibi. Deneyelim. Seçtim. Aslında şöyle bir yapabiliriz. Zaten bir yer kalmadı. Buna tıkladık. Seç dedik. Şu anda bu malzemede hangi objeler bu malzemeden yapıldıysa onları zaten seçti. Yastıklarımızı iptal ediyoruz. Geri kalanı zaten bizim istediğimiz seçim olacak. Bunu da seçtik. Evet, şimdi evet biraz fazla aydınlık. Yani ilk resme çok benzedi. Bunu da çok sevmedim. Biraz daha koyu olmalı. Biraz daha koyu olmalı. Evet. Yani koyu çok daha güzel. Koyu çok daha güzel.
Evet. Gayet güzel oldu. Sadece bu ikisi birazcık bağımsız gibi oldu. Şimdi bunu tekrar bir deneyeceğim. Kopyaladım, yapıştırdım. Sanki bu daha güzel olmuştu. Tamam. Biraz daha koyuya gidebiliyorsak. Evet, bu güzel. Şimdilik kalsın, daha sonradan tekrar yaparız. Şimdi bu kısım en önemlisi, çünkü burayı beyaz yapınca bütün görsel değişecek. Evet. Biraz daha. Aydınlık olabilir burası biraz daha. Tamam. Evet. Şimdi aşağı yukarı bir görselimiz oluştu. İstediğimize yakın bir sonuç elde ettik. Şimdi burada tekrar bir gama ayarlarına bakmam gerekiyor. Örnekten farklı bir gama ayarımız var. Çünkü daha bir de buradaki hiçbir ayara dokunmadık. Detaylar üzerinde çalışabiliriz ama önce bir gamaya bakacağım. Lift gama. Evet. Şuradaki penceredeki yansıma güzel oldu ama sırf onun için, yani şuradaki bakarsanız şu kısım burası, ama işte çok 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 karanlık olmasını istemiyorum. Böyle çok patlama olacak gibi duruyor. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim belki. Ama çok patlama olur. Şöyle yapalım. 1.15 desem, çok az arttırsam, 1 ile arasında ne kadar var? Tamam. Lift'te de lift'i mi indirsek? Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bunu neden yaptım? Çünkü bizim turuncumuz, aslında ilk o başta yaptığımız HDRI'dan dediğimiz bizim o turuncumuz, üzerine de texture geleceği için biraz daha güzel bir görüntü elde edebiliriz. Biraz daha canlı tutmak istedim. Çünkü o turuncuyu her yerde görüyoruz. Her yerde kullanacağız. O yüzden her yerde kullanacağımız için biraz daha canlı tutabiliriz. Evet.
Şöyle bir bakıyoruz. Evet, bizimki biraz daha gördüğünüz gibi daha sarıya yakın. Ama örneğimizdeki biraz daha pembeye yakın. Hı hı. Şuradaki farka bakabilirsiniz. Mesela şimdi birbirlerine daha çok benzediler. Ama benim istediğim biraz daha turuncuya kaçmış. Şimdi dokulara geçebiliriz. Şimdi bir ahşap dokusu bulmak istiyorum. Materyalleri bu arada hazırda alabilirsiniz bu video için. Nasıl yapsak bilemedim ama şöyle bir wood diyelim, bakalım nelerimiz varmış. Hmm. Evet. O fena değilmiş. O da güzelmiş. Aslında bu tam bizlikmiş. Bunu bir denemek istiyorum. Nereye seçtik? Yanlış yere seçtik. Bir saniye. Import dedim. Şimdi buraya direkt atadık. Ama biz bunu kullanmak istemiyoruz. Çünkü o kadar renk ayarladık. Biz o ayarladığımız renkleri kullanmak istiyoruz. Ne yapacağız? Geleceğiz buradan. Önce bunu bir aldım. Şimdi bizim buradaki rengimiz neydi? Buydu. Tekrar atadım rengimi. Atadım rengimi. Şu da nasıl olmuş? Çok turuncu olur. Ama aslında bu renk de güzelmiş. Bunu birazcık açsak. Tamam. Evet, bu güzelmiş. Şimdi burayı aldık. Bu bizim rengimiz. Ama bu wood'dan yapmak istiyoruz. Bu ahşaptan yapmak istiyoruz. Ne yapacağız? İkisini mixlememiz lazım. Şimdi bunun direkt rengini kopyalayacağım. Kopyaladım. Geldim buradan Maps, Corona Color dedim. Buraya sağ tıkla yapıştır dedim. Şimdi rengimiz bu, ahşap bu. Bunu buna entegre etmek istiyoruz. Bu da bizim finalimiz olacak. Hemen geldim. Maps, Corona. Şöyle yapsak daha iyi. Corona, genel, multi sub objects. Yok, composite yapalım. Materyal, maps, genel, composite. Tıkladım. Şimdi iki tane oluşturmak için buna tıkladım. İki tane oldu. Default'a layer 1'e attım. Layer 2'ye attım. Bu üstte olacak dedim. Bunu da buraya bağlayalım. Base color'ımıza. Şimdi evet.
Şimdi Composite'e geldim. Bunu average dedim. Şöyle yapsak gördüğünüz gibi mesela şu an bu rengi buna aktarıyor. Eğer bu mavi olsaydı da mavi olacak. İstediğimiz görüntüye yakın mı? Aslında evet, yakın. Ama buradaki dokuyu biraz daha kısarak tam istediğim görüntüye yaklaştım. Peki color desek, evet, color deyince daha net ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi artık bizim rengimiz de oldu. Şimdi bunu buraya atadım. Gördüğünüz gibi renk değişmedi ama doku geldi. Şimdi doku geldi. Şimdi UMap'e bakalım. UMap çok büyük. Bunu birazcık kısmamız lazım. Bak istedim. 200 dedim hepsine. Evet, 100 olabilirmiş. Evet, 100 fena değil. Yüz fena değil. Evet. Şimdi reflection'ı biraz fazla öncelikle. Çünkü bizim bu ilk yaptığımız üzerinden gitsek daha bir kontrollü oluyor. Mesela biz bu bize lazım. Şu kısım bize lazım. Ama kendi materyalimiz üzerinde daha çok söz hakkına sahibiz. Çünkü buradaki gördüğünüz her şeyi kontrol edebiliriz. Tamam. Şimdi materyalimiz geldi. İstediğimiz renkte, istediğimiz dokuda. Şimdi 0.75 bizim roughness'ımız, yani roughness'ımız, parlaklığım. Bunu ne kadar düşürürsem o kadar parlak oluyor. Biz tabi referanslarımıza da bakıyoruz. Böyle bir parlaklık yok. Bu böyle vernikli bir görüntü gibi. O yüzden 0.50'ye çektim. Olabilir. 0.35 dedim. Evet, buraları da olabilir. Ama şimdi bunu birazcık hı hı. Evet, buralar daha iyi. Buralar daha iyi. Ama biraz daha rengi daha koyu olabilir miydi?
daha koyu olabilirmiş. Biraz daha kırmızıya da yakın bir renk. Evet. Evet, fena değil. Belki biraz daha sarı olabilir ileride ama şimdi aynı işlemi diğerlerine de yapıyoruz. Daha sonra da displacement'ları yapıyoruz ve post prodüksiyon ve görsel tamamlanıyor. Aslında temel mantık bu şekilde. Tabii üzerinde ne kadar uğraşırsanız o kadar iyi oluyor. Ne kadar pratik yaparsanız. Şimdi tekrar geldim. Evet. Ahşap direkt oturdu. Ama bizim rengimiz buydu. Buraya yapıştırdık. Evet. Şimdi ahşaplarımız. Şurada yapalım. Şöyle yapabiliriz. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere ahşaplar da bitti. Bir dahaki derste devam edebiliriz diyelim. Çünkü ben çekmeye devam edeyim ama videoyu burada keserim. Daha sonra devam ederiz.